Halleluiah. Halleluiah. Kala sa guai, nuam sia mate. Nuam tek mate guai. Halleluiah. Thu gen kiphial zo i teng kim leng guai, tha ngah leleng ei, hun kawmkal sungah cinin Topa dinah ei tengin i hun i piak thupi sa lua i manpha sa lo mai ing ei. Halleluiah. Pasian a ding hun khawng khen haksa zungzung i utna i vahna i utna khat peuhpeuh pai dih oltei hangin Pasian a ding biakpiakna sung khawng hun piak dih haksa mahmah hi guai. Tu sungah Pasian a ding hun a pia tate pen thupi hong sang ei. Thu i gen kei hi kimuh teng manpha sa kai pen tuni inah hih ciang kaikhawm Topan mintha tang ta hen. Kale. A diakinah Pasian in thupha hong pia in cidam takinah hih laitak mun ka sik theih maninah nakpi takin nuam ing. Hong gelsak hun manpha hong pia cidam nang guan Topan mintha tang ta hen. Tu bek tham loinah a diakinah Sia Sangpi in ama hun zat dih hong hawh in hong angkhak a nakpi takin nuam ing. Tuni in amah mah zong Topan thupha hong piaksak hen la, a hawhna ciahna paina khempeuh Topan cidamna hong koisak ngiat ta hen. Kei pen ka min Kam Sian Khai maw guai. Sia Khai kici inah takte tu nung nung kum a hong pai pen ka sanggampa hi Sia Za Thang maw. Pawlkhat in keimah hong sawn, "Sia, nang hong pai zel maw?" hong ci e. Hi het lo maw. Kei tun kong dak kipatna hi. Tu nung hong pai a, a dam lo pen maw, hi tenga operation a bawl pen bel ka sanggampa Kam Za Thang hi in, kei Kam Sian Khai hi ka min uh. Ko a peng a suak khawm maw. Kei minute 5 u zaw, amah minute 5 nau zaw hi. Halleluiah. Kibang lua kai ciang uh ah khatvei phakana kei thong kia inah i biakinn hong kang e. I biakinn hong kat tak ciangah aman zong Kawlpi pana hong delh to, sanggampa liang ciang hong delh to. Hong delh to tak ciangah palikte kiangah, kongcingte kiangah a ngen. A nget tak ciangah tua palikte in kei hong sai e, hong kai ka up tak ka up mawh a maw. Hong tai teng ta palik nih deih tak hong tai. Kam Sian Khai hong ci, kei hong lau kisa dingto thuang liangin nga luma ci pongin tai kik ai ve. Hi hi cih peuh mam lo. Nga luma cin tai kik vingving. Takte ka sanggampa hong lut ai ve. Ha. Amah zong hong haih pian na hi e, ka theih kik tak ciangah maw. I thungampa taisak, taisak hai a maw ci ka theih om kai ve. A yang Topa na thupha hong pian ka takte ka sanggampa hong gen ka hi a. Ko unau nih, pasal nih phai numei nih hi na, khat Phaiza khua om lai, khat Sawbuai siana om in. Takte ka khua ka pianna pen Phaiza maw. Phaiza khua hi na. Tulaitak ka nasepna pen Phakan hi guai, Phakan. Phakan ah pastor sem ing. Takte ta guk nei zingin, 10 bang ka diven guk bek nei zo ing. Tua guk sungah Topan thupha hong pia in, ka ta upa pen pasal hi na, Myitkyina ah aman pastor sem. Tua takin zi nei in, a zi pen Pangsakte hi na, Cingpi hi in. Takte tu thum nei zing ei guai, ka ta upa pen. Takte a zom pen Mamuang a ci in, Malia zong a thei kha om mai nu cin, amah zong Sia Thang Sen pawlpi ah lai at sem in, amah lamah tumtakin kibuaisak peuhmah in. Thupi lelei Muang ka ci hi in maw. Tunung ka pai inah, tulaitak a om in, hopih leng zong amau a zuan vai kician nawn pha lo takte hong limdawn nuam mel kei in, hong hi nunok khat in hong dawng inah. Tua a nihna pasal maw. A thumna numei hi inah, hih laitakah Tulsa ah pasal nei. Ei. Takte a lina pen tulaitak inah pasal hi inah, Sia Kawlpi ah Sia Mun Thang sangah BTh final year hi. Takte a ngana pen pasal mah hi lai inah, Manli ah Trinity sangah lai, music sangah, music sinam laitak hi ei guai. Takte a gukna numei hi inah, Kawlpi ah Siamah Daikhawm Ciang i bawda sawngah tan 10 a sin hi. Ka zi bel hong gen phak ing ne guai. Amah. Thalmual hi na. Zini ko khuanai mah a kila hi ung ei. Ko Phaiza amau Thalmual in. Ci khat hi ei. Ka beh pen Hatzaw ci ei, ka paten. Ei, phuah hi lo ei ciam uh. I pate hong gen to in Hatzaw hong ci ei. Ka zi pen Buansing in. Ken ka zi tawh thu pan ngei lo lua ka hih cianga, tu tunga ka zi gen lo lua ka hih cianga, ka kong ciah dih tak cianga ka sungte nih a om lam thei kik. Takte khonung delh kik cih dan khat hi in tun hong gen kik hi ngei guai. Halleluiah. Tua dan ci phot ni, i pawlpi vai tawh kisai pen Topan 99 kumin ZBCM tena mission hong khah to in, mission hong koih to tak cianga, kei tu laitakin AG hi ina, Pa Thawng Do Thang kiangah, bangbang le Phakan na ZBCM tena mission pai ding hong ci ven, hong ci ven, koi cia pha dei tak a ci le Pa Thang Thawng Do Thang va pai hong i ut pen nei, i deih pen nei hong ci na. Ka va pai to tak cianga, kum 5 tak cianga pawlpi phut. Pawlpi ka phut tak cianga ZBCM te i hong thauh pan hi mawk ahih tak cianga ken mala AG va phut dih cih bang thei tuan lo. Tu khit tak cianga no ZBCM na tawh kizom lel la kei AG va ciah ning cih bang om thei tuan lo ahih tak cianga i phuhsa en kep kul ahih takte ka thei lo kala ZBCM lut hi mawk ei guai. Halleluiah. Topan hawlhawl, hawlhawl mah in maw tawh. A mun diang khum hi vai mai vo guai aw. Ut zong hi lo, ut lo zong hi lo, ai na. Topan hawlhawl in a hun a sakna lian hong khum ek hi. Halleluiah. Nakpi takin ka lungdam a, tun ka lungsim a tha ngah kik hi ngei guai. Ka khonung thangah bang hiam cih leh, a tunga ei zong tuiphum cih khong peuhmah i lungsim a ngaihsun kha lo i ve. A KG sak kisa ai dawidawi khat hi na. Ahi hangin ah ZBCM ten mi mangthang zong, kha mangthang zong ci ngiat ahi. Topa kha mangthang pia in, Topa kha mangthang koi teng a om hiam ci kitel lo kha tak teng nget ci tak a ngen. Ahi hang a mi zong dit a mi muh takte tua gupna thu gen leng amah a pianthak le a kha piangthak. Halleluiah. Halleluiah. Tu pen diksa peuhmah hi ngei guai. Amah a pianthak le a kha hong nusia lo. Ana. A kha nusia lo i takta amah a kha i ngetnget pen amah mi tawh kimu masa leng a piangthak baih zaw. Tua ahih man tu pen thupi sa lua ka hih ciang, na thugen man mai kei bang cia, ZBCM te bang a laihawm sung vua amen a pia ngiat hi ngei guai. Sia, i khangno makaite lakah suannote tawh ko bang pawlkhat in i dak kimu ngei lopi khat pen pawlpi khat a ding le la pia ding ngei guai. Topa thupha hi na, ka nuntak dan tu bang hi a, tun pawlpi, i pawlpi pen Phakan a inn 10 le inn 3 kim, inn 5 kim pha nam maw? A sawk vat theih teng. Maw, a sawk vat theih lo ka ci takte maw taw. Maw sung a tam lo mahmah ih cianga, ei mi pen tam mahmah ih tak cianga, tute pen kha kum a, a kha sia lang khawm zo lo, a kal sia lang khawm zo lo ih takte tu pen pawl huam a gen. Ahi hanga, nopna dana tak ciang pha zo lianlian ni teng pen pawl taktak a gen, ka hih man vua. Pawl huam le pawlpi taktak a ka cianga, a pawlpi pen tam, pawl huam in nung tam le, ahi hangin ah, 15 kim khawng pha hong ci hong gen nung mung kei. Mihing 70, 80 tang khawng pha, saitawng a ten bang gen hiam cih leh, an nek dite 200 pha, kikhopte 10 pha, ci dan a maw. Tua dan hi, Topa hehpihna tawh pawlpi, PZBC Phakan, Zomi Baptist Church ci-in ah PZBC hi ei pawlpi cih khat tua teng zasak nung hi guai. Lungdam mahmah ing ei. Ka le tuni-in ah i Lai Siangtho ka sim nop in ah, Sam 119, a neu 9na sung sim nuam ing. Sam 119, a neu 9, Late, Late 119, tang 9na maw. Muang mate. Late 119 tang 9-na ah, tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thuzuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Halleluiah. Koi khat lungsim la ding guai. Tangval khat ahi zongin, a gen nopna, nungak khat ahi zongin, mataw, mi tangzang khat peuhpeuh bi ahi phial zongin, a nun a gamtatna pen a siangtho mahmah ding bangci kep ding hiam? Ci-in gen a. Tak ciangin ah a nuai-ah, ama nangma thuzuihna tawh ama gamtatna a siangtho theisak bek ding hi. A siangtho in kem zo bek ding hi. Ci ahih man tuni-in Pasian thu bekin i nuntakna hong siangtho zo ding a, Pasian thu bekin i nuntakna hong kem zo ding hi. Halleluiah. Timote masa lian 4 a neu 8-na sungah, Timote masa lian 4 a neu 8-na sungah, Timote kiangah pumpi kidekin kisinna manpha hi. Ahi zongin ka thu ah kisekin kisinna pen tu laitak le hong tung ding hunah nuntakna pia thei ahih manin manpha zaw lai hi. Halleluiah. Pumpi kidekna, kikepna manpha hi khatna. Ahi zongin tu sangah manpha zaw khat om lai a ci nuam ahi ta ve. Kha thu ah kisekin kisinna pen tu laitak le hong tung ding thu a dingin ah a hoih penpen hi a ci nuam hi guai. Halleluiah. Kei tuni-in ah Pasian kammal teng tawh genkhawm leng ka ut a. Malakhi Lai Siangtho lian 3 a neu 16-na sungah, Topa in laibu khat nei a, ci ngiat hi guai. Topa in laibu khat nei a, amah zahtakin a thupiak a zui mite pen tu laibu sungah khum hi ci. Halleluiah. Tuni-in Pasian thu ah, Pasian zahtakin, Pasian itin, Pasian mai enin a kalsuan a tate pen tuni-in Topan nungkal sunga i sep khempeuh a khum diam thei keng. I sum thalawh, i nai thate, i kha thate, thalawhte khempeuh a khum diam thei keng. Ahi zongin hih laitakah a Pasian it a, Pasian zahtak a, a ci ngiatna guai. Tu mite laibu khat Topan nei a, aman tu sungah khum ahih leh tuni-in Pasian zahtak a i kalsuanna, Pasian it a i kalsuanna pen tuni-in Topan ciamteh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ciapteh cih pen amah i zahtak hun a, amah i it a, amah i thupit bawl ni pen Topan ciamteh leh tuni-in hih zah ciangah khangnote in Pasian it a i kalsuanna pen tuni-in Topa ciaptehna sung om a, Topan a ciapteh a leh manpha hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan ciamteh pen lungkai vai lem hi. Topa ciapteh lo mahmah vai sah pen. A neu 18-na sungah tua ciangin midik le migilote, keima na hong sem le hong sem lote a kilamdanna na muh hun hong tung ding hi. Halleluiah. Pasian a pahtawi le a pahtawi lote, Pasian biakna sungah a kin le kin lote a tawpna hi mai ding hi. Pasian a dingin a nuntakna a pia mi, a pia ngam mi khat le a pia ngam lo mi khat nangawn a nuntakna ni khat ni teh hong kilang veve, hong kibang lo ve, hong kibang lo veve ding ci ahih man tuni-in Pasian zahtak a i kalsuan mah thupi hong sa pen ing hi guai. Halleluiah. Hih hi ka thangah taktak. Tun America gam kong tun zawh kha li sungah lut hi ta a, tu sungah bang thupi sa penpen ka pawlpi 17 vala ka lut khin ta a. Tu sungah thupi ka sak penpen khangnote in khitui luangin Topa dingin deihtakin lungsim khempeuh sungin Pasian a dingin khitui khuang i luansak ngam ek, i luansak zawh ek pen tuni-in hih zah kana thulian zaw om lo hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Late 56 aina tang bangzahna, na sinlinnate le na lungkhamnate Topan thawl sungah thun a, na khituite thun a ci na. Tu pen midang tungah luangsak dih loin nang tungah buk kik dih a, thupha tawh thuk kik dih ci. Halleluiah. Tuni-in i thabei khempeuh na vengpa kiang Topan buk kik lo dih a, na lungkhamna khempeuh, na sinkhamna khempeuh, Topan na kohna khempeuh Topan mi mawkmawk khat tung pia lo dih a, Pasian i cinna khitui luanna khempeuh Topan mi tungah bulh tuan lo dih a, bungsuk kik lo dih a, nang tung bang bung kik dih. Halleluiah. Halleluiah. Ei tung mah Topan hong bung kik dih pen tunin hih pen a mawkna hi lo hi. Topan mintha tang ta hen. Ka lungdam tak hi guai kei hi, Lai Siangtho ka simkhak takte. A cing lopi khat nangawnin Pasian adin i paukhak, Pasian adin thu i genkhak, i dinkhak, Pasian pahtawina lai sakkhak. Den naute khangnote hong ding ngilhngilh, Lai Siangtho sim nuam bekbek hi ta zen ahi guai. Bangzah a manpha, halleluiah. Bangzah thupi mawk hiam? Pasian kammal gen khat pen nakpi tak thupi hi. Pasian kammal in vang nei a vangliatna tawh kidim hi. Ana, langna hiam namsau sang hiam zaw a, guh sung tang sung pai lecin guh ngek sung nangawn but hi ci vaw. Halleluiah. Tu bek hi loin lungsim ngaihsutna khempeuh thei hi ci pen tunin Pasian thu mah thupi pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei nuam luai ven, guai pen thupi luai ven. Kei bang pen bel siang gen leng, ka neu lai-a ka nu ka piten zuha hong baksuk. Luai sungah vei cih taka guliang ang vei hong ngamsak cip, hong ihmusak cip. Takte puten zute zuphungah a la uh pen cingpian dandan tawh hong patta hi zen ei. A sensan loh dan maw? Cingpian dandan tawh hong pattah nangawn Topan note mai dingsak hi vaw. Halleluiah. Hei, halleluiah. Thupi luai ven guai Pasian kammal. Tu laitaka i tate i naute Pasian thute i pattahte bang ciang tung dih ken, ken khung thei ta hi ngei. Halleluiah. Kei ka nu le ka pi le ka pu hong pattah dan sensang lo sa lua ka hih cianga, en i tate thu ngetsak ngiat aina. I tate thupha pia ngiat aina. I nute i paten thupha hong pia ngiat. Pasian kammal pulak a i om pen sang taktak tung diang i guai. Halleluiah. Hi ka lungdamna lian penpen. Tua pen khangno khat in ama nuntakna bangci kep diam ci ahih manin, nangma thuzuihna tawh, nangma thu bek tawh kem zo dih ci ahih man tunin Pasian thu ah a kem zote pen kem zo bek dih a, tu lo a dangah kep zawh dan het lo dih hi guai. Timote in bang gen hiam cih leh, mite hong simmawh khak het loh nadingin na kidawm in aw ci-in, sorry, Paul in Timote kiangah gen a, a man hi. Mite hong simmawh loh theih loh nadingin taktakin ci leng, kamsan pekpa kinom kei in, aina, siang sitset in om in, Lai Siangtho khawng tua leng mi nong zahtak dih limlim lel hi guai. Phakan thungah ka om laitaka Sydney khat a pil mahmah, law lamah a sang mahmah ka tum ahi. A iang amah pen a ciamtuam le kilawm, a mit san gega in a, a kam khawng san gega ciang kuaman Sydney a la lo hi maw kai ve. A pilna zong bei lo mai thei dih e, aina. A pilna koimah tai kha kei mai in cia. Ahi zongah kam khawng san, a mit a san gega tak ciang kuaman Sydney a la ngam lo. Hih in hong gum zo kiak kei, hih in ei peuhmah, ta tu cite mai-ah ei hong panpih zo kente a ke ci maw kei guai. A pilna a kite hi loin ama nuntakna a muh tak cianga mi in a muang lo hi pong maw kei. Tua ahih man tuni-in Pasian thu bek i nuntakna siangtho so sak zo ahih man tuni-in Pasian bek mah tuni-in muanbel suanbel nei dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei 1975 in ah ka sanggampa Sia Za Thang tawh piangthak hi ung. Piangthak hawmin ka pianthak tak uh ciangin ah thunget dih pen kinlo mahmah, kinlo mahmah. Ka nu le ka pa piangthak nai lo ahih tak cianga, guai, simgam i ci dia, simgam a nidanga maw, i lo khawh takte buk sang pia lam veng maw. Tua buk a sang pia i lamna pen ngal khua hangin hong mu zo lo a cihna hi a nei. Ngal khua hangin ah hong dak zut to le hong mu zo lo a cihna hi, buk sang lamin tua tunga a lum ka hi. Tua pen buk tua deihtaka thu ka nget tak uh cianga ka nu pen na lungkham lo ta ahih tak cianga puan na khung hong ke taktak dih takte cia deihtaka aman nong na dawh, ka nun puanzan nong dawh. A hiang tu banga kia hei sap lo, thu i nget tak cianga a nuam bek hi-in tu bang dana deihtaka a kilum le ta a taigawp dih sap lo. Aina, Pasian thupha hong pia i nuten amau Pasian thu um lo luai tak cianga a ke dia leitu dia a si diang tua dei takte puanzan nong na dawh hi. A hiang Topan thupha hong pia in hong pai toto in ah 1978 January kha tak ciangin ah Phaiza khua revival kici nasia takin hong tungin ah, tu laka a lamdang mahmah pen misi zong kiphong ei, a tho lo bek hi ei. Khatna ah. Tak ciangin ah, kei bang pen, kei tatna ah, Tedim zong kimkot, ippi silin na kimkot ci ngei. Kaptel zong ippi silh kong ei. Ni 7 sung antangin ah na kimkot uh ngei. Singlamteh zong phut uh ngei. Suang zong puai ngei. Takte lepsia zong na dawn uh ngei. Lepsia ka dawn uh hang lah a na leng nai lo bek hi uh ngei guai. Bang hiam cih leh Topa hih laitakah USA Tulsa khuapi sungah maw, tua ZBCM te kiangah thugen deng deih lai hi vak cih hong ngaihsun hi ngei. Lepsia na dawn e, na leng man nai lo. Topan thupha hong pia in ah, tu laitakin ah Pasian adingin ka hih theih sunin ka kalsuanna ka ngaihsut takteh, Pasian adingin ka hih theih sunin ka kalsuanna ka phawk takteh bang phawk hiam cih leh, Pasian in thupha hong piak nop dan, Pasian in hong lapsan nop dan, Pasian in hong koih tan nop, hong koih nop tan khat om dan cih khawng tun khonung phawk kik hi ngei guai. Tua ahih manin tu laitakin ah en tangval no ci ning, tualpi tangval ko ci zong ei, tualpi tangval ka hih laitak. Tualpi tangval pen ngaknu kiangah lengkhual ngam nai lo. Khuazin le khuavak kikal tengah tualpi a nopsak cih takah a nuamsa. Ai na, tu teng tualpi tangval kici maw. Tun laitak ahih tak ciangah i lungsim in khualzin dih ci kei, ei kamsang nupite nong sam zel. Poi, Kamkhai, Zathang, na unau gospel pai dih ci. A bang ei, a lasa thei, thugen thei le nuam kei ve aw, i zak mah ta ve cin. Ei lam pen khatna an nek mahmah i ki-ana pen maw guai. An nek mahmah zong haksa luai tak cianga, tu pen i ngaihsut tak cianga gospel nong kipai ngam lo. Tak cianga, hi lo, hi lo, ce ka kamsang nu bang a ha tok zaw lai mah maw. Tua ba se, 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 ci ta i lu bang kawt liang na ci lo ta maw. Thu hong ngetsak kisa, ci, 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 hong ci pen i lu bang kawt liang. A nau pua langlang pongin, a thung khat pua dawkdawkin, tu teng tu pai, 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 pai. Ahi hang, Topan tu khempeuh na ciamteh maw kei guai. Halleluiah. Tedim khuazang in et cih taka ong in. Mun sagih a tangkona ka deih, tu mun sagih pen min nong na pang ngiat ahi ve. Halleluiah, ka ci ngiat in deih taka Pasian kammal kipulakin tu pen min muh nop bang sa lua, 79 kum. A lai sai ei zong la, i zak zong ta veve ci mai ding guai, thumanna tawh na ka sem in. Hih ciang tung dih cih bang kingaihsun kha lo ih cianga. Amau zong la lamdang sa peuhmah cih taka ong en uh. En zong la Topa hong sawl laitak cianga Topa a cih dan ahih leh cia a kisem bek hi. Lamdang takin Topan thupha hong pia. Tuzawh zong i gam sung nuam hi ci leh a khial lo khop hi. Takte tu khit takte Kaptel khua kikim kawcin Topan Kaptel khua nangawn zong thupha piakna amau tuni bang teci panna ka za a thupi sa hi. Tua ahih man Pasian hoih lawmlawm a, tuzah dongin Pasian adingin ka hih theih sun ka kalsuanna pen tulai ka lungsim hi lian leh aw, ai na. Ka lungsim in tulai taka hi lian leh ka ngawng tah le tah, ka khau tah le tah cin, ka si le si ning, ka man le manpi ning cia deih taka a zui ding ei guai. Tulaitakin ka na manphatna zong thei lo. Amau nong pai uh phamawh hi hong ci pong ahih tak cianga a kizui hi lel. I laisim dih lah kuamah tu banga a sem masa Tedim gam ah kuamah om lo. A Mangkangte lai la i mit mial zong thei tuan lo. A Kawl lai ci leng tu bang peuhmah kisuah cih bang om ngei lo ai na. Tua ahih tak cianga banga i etteh dih kuamah om lo mawk ahi. Tua ahih takte tu hi leh aw Topa, na thu thupi lua si e, ai na. Topa thupi lua si cia, ci ngiat a deih taka si le si, man le man cia, khau tah le tah, ngawng tah le tah cia a zui ngiat ding hi guai. Manpha sa lua Topa hong koih sawmna, halleluiah. Thupi sa lua hi guai. Pasian pahtawi a, ka lam a ka diandian. Oi nu vaw thupi lua si cin, ka lungsim phawk kik ka hih man tuni-in, hih a zong Topa in a thakin hong telsiamsak ngiat ta hen. Halleluiah. Lam khawng zong guai, a lamlamte khawng khat veve kining thei hi ei. Kining thei mawkmawk. Lamlam cia Pasian pahtawi a lam kheukheu cih khawngte a thupi lua hi guai. Vasa bang lam kisin ei, a leng dita, a leng dita. Kukal sahuanna bel a phitphit hi ta, amah a kine thei dih ta. Halleluiah. Vanleng khawng 400 500 a pute khawng thak a thua a omna pan viusa leng thei lo tai phot hi guai. Tua ahih man amah pen Topa suak khangham dia kisinsin. Halleluiah. Halleluiah. A picing dia kisin hi ei. A leng thei dia kisin hi ei. A mi nek thei dia kisin hi ei. Halleluiah. Lama Pasian pahtawina khawng nak thupit hi ven guai. Pasian pahtawina lam khawng nak thupit hi ven. Pawlkhat in mapa lam mahmah ka mit tawh kituak kei doidoi. Manu lam mahmah ka mit tawh kituak kei ci pong maw. Tuzan le a tu a lam ngeite, a worship makaite khawng heh ngaihsut ding nuam nawn lo. Tu bang dektak hi lo Pasian a pen. Min gina hong sak kei sem Pasian pahtawi semsem di. Halleluiah. Mi khawng a sih tak cianga mi pen a kapte pen kimuai ve. A dah taktak a kap khawng kithei. A dah taktak lo a kap khawng kithei. A dah pha lo a kapte pen deihtaka ce a puan khawng kikhuhkhuh phocin mata. A ni khawng bawlbawl in maw takteng tuin tu pen a dah taktak lo hi. A dah taktakte pen mennem nam in ai ci hoih tawh hoih lo tawh kul lo. Kap suk gawm ngingei. Ai na tu pen a dah taktak hi ei guai. A kizunzunte pen a dah nawn lo, a dah nai mel lo. A lungsim a suzo tak lo a misin maw. Pasian a dingin deihtak a lungsim khempeuh a sung taktakten mi hoihsak hoih lo sak lo kul kei. Halleluiah. Pasian pahtawi. Halleluiah. Halleluiah. Tu pahtawina sungah vangliatna om hi a. Halleluiah. David in Pasian pahtawi in a pahtawina pen a zi in hoihsa lo a Pasian hoihsa hi. Halleluiah. Jerusalem khua ah thukham singkuang kipuak takte David pen nuam lua a puantual nangawn a kial lam thei lo lam hi. Tu pen kilawm hel hal het lo di ei ci leng. Idea kilawm hel hal het lo di ei. Ahi zongin a zi in hoihsa het lo hi hang Pasian a mat pia hi ei guai. Halleluiah. Pasian in David khang sung peuhmah in gal khat zong om nawn lo in amah pen kumpi inn tokhom tung pan sisak hi ei guai. Pasian pahtawi mipa nuntakna kian thei hi. Hoih a sa lo i nuntakna, a zi nuntakna, mikhel nuntakna pen a khang tawntung ta nei thei lo in om mawk ahih man tunin bangzah ta sum mawk hiam? Pasian dik a sakna a dik hi lel ve aw. Halleluiah. Pasian vom a cih vom cih di, Pasian kang a cih kang cih di lel ei guai. Ei kipilsak hak lela. Sun khawng deihtak i musuakin tho leng i mit khawng deihtak zang tu het lo. Mun khat a i zun khawng tha in. Hih ci gega in. En semsem mu lo semsem. Limet semsem mu lo semsem. Tu tua kibang lel vaw. Mite etna thupi kei lua. Hong muhna zong thupi kei lua. Tunin Topa hong muhna thupi zaw hi. Halleluiah. Pasian in itna mit tawh mu a, mi in huatna mit tawh mu hi. Tu huatna mit tawh mute pen Pasian hong thei lai hi guai. Halleluiah. Ken hih hi ka thupi ka sakna. Suanno pen ka pahtawi, ka pahtak mahmah khat. Ko Bethany a om khawm in maw taw. La sa an ci sa, sa lel lai ve man. Amah zong hoih ci hoih lo, ci om lo, kibawl ci om lo, sa suk gawp. Hih pa pen America tung thei mah vak hi ka ci ahi. Amen. Halleluiah. Ciamnuih a ngaihsut dih lo. Ken bang hih ciang ngaihsut ni ciamteh. Love song a khumte le Pasian la a khumte nangawn a nuntakna kibang lo khupa ken mu hi ngei. A kuamah ka gensiat nai lo maw. Love song khumte le Pasian la a khumte nangawn Pasian in a koihna tan kibang lo hi kei a ci ngam mah hi ngei guai. Tua ahih manin Pasian pahtawina sungah a khangkha mi khat pen ama nuntakna peuhmah kuamah neu bawl ci om thei lo. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Pasian thu tawh nungtate bek Pasian in, Pasian thu tawh nungta, Pasian thu in a let mi khat i nuntakna peuhmah pen Pasian a zahtak mi khat nuntakna kuaman, kuaman neu bawl thei lo. Halleluiah. Pasian neu bawl thei lo. Pasian gen kei mi nung neu bawl thei lo a ci nuam hi ngei guai. Paul in, ute naute aw, pumpi kidekna hoih a, a ci na. A hiang khat thu a kidekna pen tu le hong tung ding thu a hoih zaw lai hi ci mawk hi. Pumpi kidek ci gentehna bang, kham thei neih zang thei khat, zu a zang thei khat kiangah, lawm aw, itna taktak kong gen hi, ngawl hoh ve, va ci lecin, ken nang neih sang cikan zang kei a, cikan na sum hong leitawi kei a, ken kei a ka zat cin, ei sang heh nuam zaw dih hi. Ahi hangin tu sangin ah, tu kham theih ne a zang mipa pen, ama kha i mat theih nadingin, kha sungah diah leng Kha Siangtho in mi lungsim hi vaw, halleluiah. Mawhna phawksakin, Jesu umsakin, musak thei hi, halleluiah. Kitang hilh gawp khawng peuh heh suak bai peuhmah in mu. Hei pen, pil lo na lei long kihilh la heh lai in. Kei dan hi guai, kong en mi dan hi kei ei. Tua ahih manin bangbang le Pasian thu sungah kha zo in, Pasian in amah lawng henla, hi leh pahtawi nopna lungsim hong neih takteh ama lungsim a limlimin Kha Siangtho in hei ngiatin Jesu mawsak hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in Pasian a kin lo khat nangawn zong tuni-in Kha Siangtho in vei vat thei hi. A vat tak ciang man mawk vat lo a, ama suak khum hi. Topa'n min thatang ta hen. Tamu a Ngam Khualal a kici khat pen 99 kum kim khat in ah nasia takin ah revival suak kidei. Amah pen zu ne a bak vat a bang, bangmah a kimang nawn lo phial khat, nasia taka a om khat pen Kha Siangtho lawng mawk. A lawn tak deihtak piangthakin deihtak Kha Siangtho deihtaka hong lawp takteh a nu le a pa'n, Ngam Khualal aw, hai lawmlawm teh. Bang hang a nang hi ci nei hiam ci. Tu ci nawn ken, lam nawn ken, muh tharah teh ci. Ahi hang a man bang ngai hiam cih leh, nu vaw, pa vaw, Kha Siangtho maw, kha nin zong thei nai keng. Ahi hangin zu ka duh hong duhsak nawn lo a, ka gamtat siat dih khempeuh hong kham a, hong utsak nawn lo a, a hoih bekbek a Pasian pahtawina hong koih ahih tak ciang, man dih le man lo dih hong khen thei keng. Ahi zongin kum 5 sung ka zui dih a, kum 5 a sia lam hong zot pia le ka tawp dih a, a pha lam hong zot pia le ka paisuak dih ci ngiat e man. Lungsim khensatna a neih takteh Pasian in kum 5 sung a zuihna a kammal om mah bang kum 5 khit takteh Manipur gam sung thahdo lak i sanggam thahdo tak a mizat lian pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho heite tu hi ei guai. A nute in tua lam haisa lua. Mi laka tawn hauhau haisa lua. Pasian pahtawi a om mai pen haisa lua. A zu nek pha a sa zaw tawh kibang phial ahi na. Tu dan i mawk ei, i nute i pate vai pen khat veivei. Hih lam bel hi nawn kei tu hunah. Nidang pen bel ko neu lai khawng tu dan hi mai kuai. Tua hi tak ciangin Pasian in mi a bawl tak ciangin a hoih lam a bawl a, a thusuak khumin gualzawhna pian, hauhna pilna tawh gawmkhawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Pu Lal Than Sung kici khat kong gen deh. Manipur gamah Pasian mizat mahmah Lal Than Sung kici om. Tupa pen kum 1927 kumin suak a, Senvon Malkhuapi, Malkhua lian khat a suak hi. A suah takteh amah pen mipil khat ahih manin ah guai, Japan hun lai-a Japan-te ha mata, a sui ha a bulhte uh zongang pai ci zen hi vaw tupa pen. Falam a Halkha khawng Tedim khawng ka ban a ci ci. Tua a tei, ei a ten vang a thei nai kei leng kilawm sang tu khawngin. Tu sui ha a bulh tawmte pen a om le a ha long khat in tua sui la dih a ci zen ahi. Tu zah dong mi tei khin khat hi in ah tupa pen a vei, Aizawl ka pai hi in ah, van la ding ka pai hi in, ka pai tak ciangin ah UPC sung ka khawm ci. UPC sung hi a tu zia lakah nupi khat in, unaupa hong pai sin aw, nang tawh thum khop ding om ve hong ci ci. Ka pai loh dih lah, mi lak hong sa pai in, ka pai dih lah ka ut kei ci. Kei zong hih bang lawmlawm ka sap cin ka va pai hi in ah, mi lai-ah thu hong ngetsak ci ve. Topa Pasian aw, Manipur gam sungah mihing thum ka zat ding om na ci a, tun khat nong musak ei, lungdam taktak Topa aw, hong ci mawk ci ve. A thungetna ah. Tu leh den taktak a thunget pan tak ciang, unaupa, nang koi pan hong pai ni hiam? Hong ci in, aw, kei Manipur gam pan hong pai kha hi meng ka ci. Tak ciangin mi peh lam ziahziah, Pasian pahtawi, halleluiah cin kam tuam tawh pau ziahziah ci hi ve. Kam tuam tawh pau ziahziah in, ken lah halleluiah ci thei lo, a kam tuam la nei lo, a bang la nei lo, hi ci-in ka om mema mi, ka nungkik, ka nungkik hi na, kong kiu ka tung ci. A kong lam. Mi lakah kitano ta zo nawn lo ta. Tak ciangin a den tak ciang nupi khat in, hong pai hi in, kikhop kei takte sorry hi kei. A zingsang tak ciang ka zin ah nupi khat hong pai in, unaupa, nang tawh thunget khawm ding om in ah, tun khat vei ngen ni in, an nek khit teng pai ning in, sagih vei thu ngen ning hong ci cin. Kei zong hih thu peuhmah pha kia kei cin, ka van ka zial cing tengin ka ciah vingveng ci. Thunget khit takte, khat vei thu ngetsak khit takte ka ciah vingveng ci. Ka ciah vingveng in ah, bual kawt ah ka tam ci. Bual kawt ah ka tam in tak ciangin ah, zingsang tawh nupi khat hong hawh thalthal leuleu hi in. Unaupa, nang tawh thunget khawm ding om ve aw, kam tuam ngetsak ding om, hong ci leuleu ci. Khat vei hong ngetsak in ka do deda hi in. Dente an nek khit takte, thum vei ngen ni in, hong pai, hong sun, an nek khit teng pai ning hong ci in. Kei zong, ka van ka lak cing tengin a ciah khit takte, ka tai vingveng ci. Ka tai vingveng hi in ah, Senvon ka khua ka tung ci. Ka khua ka tung in, ka khua ka tun tak ciang pen, ka lungsim lah nuam mawk kei, lah nuam lo khol kei ci. Good Friday tawh kituak hi in ah, ka pawlpi mite in, Pu Lal Than Sung, na hun zang ding. Good Friday ah hong ci mawk ci. Koi, ka ci in, kei zong. Thungen ding in ah, ka pam mual uah, gamdai thungen dam in dot ka pai phei ci. Thungen ding ka kipan in Topa bang thu gen ding ka hiam? Bang gen a bang cih ding ka hiam? Ka ci ci. Tu lian tak le Topa in kei hopih ci. A hopih takte, Lal Than Sung, nang a ding thu thum vei mi ka sawl kei na, na sang nuam kei hong ci ci. Aizawl pan, Bualkot pan, na, mi thum ka sawl a nang na sang nuam kei. Nang bang kiphatsakna na hiam? Nang vantung ah bang aw tawh phat sawm na hiam? Mala tawh phat ding na hiam? Kawl la, Kala la, Mang la tawh phat ding na hiam? Hi zenzen lo hi. Moses le tuuno la bek kisa ding hi a, nang tu bang tawh phat ding na hiam hong ci hi in. Takte lei tawm ka kisatna ci. Takte kam tuam lut. Takin kam tuam lut lian in. Tu khit tak ciangin ka nuntakna pen a lamdang lua khat in ah, ka thungetna pen thum vei thungen dia mi hong pai ka san loh. Tu khempeuh hong pulak hi in, nang kam tuam khawng na deih loh bang tawh kei hong pahtawi sawm na hiam hong cih takte, lei tawm ka kisatna hi in, Topa, Jacob thupha om nawn kei la, Esau thupha bek a om lai le cin ka kap ci. Ka lungsim khempeuh bei in, ka si hang phamawh lo khat in ka kap ci. Na ka sa lo ta ci. Pasian hong hopihna. Tu khit takte kam tuam hong lut hi in, kam tuam tun takte takna Pasian ka pahtawi hi in, tua takin ka puan pen a vom khat pen a kang ka laih hi in, vantungmi mel tawh deih takin ka om khawm uh hi in, tu kana Pasian pahtawi nopsak om nawn kei ci ve. Halleluiah. Pasian in hopih ngiat in, tuni ciang dongin Pasian mizat laka a minthang, khamangthang tam pen a kihilhpa, a kigenpa hi hi. Aman koi a tentan hiam cih leh tentan kahna khat hong gen lai ning ei. Khatvei guah a zu ngalhngalh ci ka inn vuah. A inn uh pen bi neih tak cianga guah zu, guah zu in ah, a pamah inn bawlung tual khat om in, tu bawlung tual a bel ukeng. Pen ABC mu, A a ci tawh, A a ci tawh, B a ci tawh. Hi mahmah lo, a kidawng khengkhang ci maw. Khua la dam ahih takte kei ka zi tawh ka tate gel tawh puanza hoih tak ka silh uh hi in, ka silh laitak kan Topa in hopih ci. Lal Than Sung, pai phei inla, tuate, tua, tualpi ah pai inla, kei zong hong pahtawi in hong ci, Pasian hong pahtawi in hong ci ci. Tu le, Topa in hong sawlna a let mahmah takte kei zong ka kithawi in, ka zi ang pan ka tho khialkhial in, ka zi in ko pai ding hong ci in, ka dai len suak ka ci ci. Takte Kawl lukhu khat ka la in ka pai hi in ah, a tualpi ah ka pai phei in ah, ka tun takte suangtung khat ah hih bang dang ah ka tu kheukhau ci. Ka kianga ukengte pen hual, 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 ciat, nasia tak a ham hi in ah. Kei zong, ka kam tuam tawh Topa ka phat mualmual ci. Lal Than Sung, hih ukengte tawh nang bang kilamdang na hiam? Bualsuk lei lakah hong ci ci, Kawl lakah. Takte kei zong deih tak a kibualsuk in, deih tak a Pasian ka pahtawi, da, da, ciat Pasian ka pahtawi a le, khua hong zan mang dektak ci. Khua hong zan mang dektakin, Ka lungsim ka phawk in, ka zi a lungkham lo di, mataw Pasian ka pahtawina a nopta zongin ah, khua hong zan lo di takte ci-in ah, ka ci hi in, ka kawt kim dikdek in, ka buan dikdek in. Tak ciangin, ka zi in, hong kaisi ciang ci in, ca tu ka hih ciang a, ka ci in, ka puan teng ka la in, ka lum. Tuni a Pasian pina, ukengte tawh Pasian hong pahtawi khawmsak ka tentan lian pen, tu kan a ka nuntakna sungah tentan ka zawh tu kan a a nop om kei ci hi guai, halleluiah. Nop cih tak mah in nuam ci hi, halleluiah. Pasian amah pen ukengte tawh tualpi kawl lak, buan lak, zan lak, tuivol lakah tentan kahsak ngiat hi guai. Tua bang danin buan lakah tentan kah ding hong ci kei ngei guai. A thupina hong gen hi ngei. Pasian hih zahta zat theih nadingin ama nuntakna khempeuh kipia in, ukeng dinmun tawh, ana, Pasian pahtawi khawm a, Pasian a phat tak ciangin tu mun pan Kha Siangtho a thusim hi. Halleluiah. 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 Pasian pahtawina sungah lamdang takin amah kha in Topan a khak bek tham loin Manipur gam sungah khamangthang tam pen man Pu Lal Than sungah kici a, a lai-ah kigelh ngiat mawk hi. Tua ahih manin Pasian in tuni-in koikoi a tentan hong kahsak maw thei kang. Na tentan kahna koi om, Pasian tentan hong kahsak hi limlim ding ei guai. Tua ahih man tu mun san nuam le nuam kei le zong Topa in hong zawhpih ding a, tu sung na gualzawhna mun dan ding, san ding thei ding ahih man tuni-in koikoi ah Topa in kipia zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pahtawina ci pen guai, hih tung leulau kinken bek hi lo ding thei ding hi khat veve. Ana, ei lam bek a nop lohna mahmah khat om kei, khat zong om kei. Hih lam America kong tun tak ciang nuam ka sak lohna mahmah khat zong om kei. I tutna la kibang gai, i lupna la kibang gai, i inn la kibang gai lel, i an nek la kibang gai. No na duh neh, Kawlgam a ten a lei zawh neh. Ziau lel. Kei bang zi ka pai tak ciang a, ka zi pai mah ka dek dan ding kisin hi zenzen kai ve. Kawlpau kisiam khol lo i ciam maw. Koi ci dek ding hiam ci khawng a kisin khol. Hih la dek la kul lo, i deih teng la, i deih teng la. Tua man tu la ken lang ci lo, lai nong ci lam lo pai na. Sian ziau pam maw tawh. Hi hi cih zong om tuan lo in a, a kuan zong na va lak tu teng hi a ci lam tuan lo in. Ana, kuamah kidek lam lo, kibehlap cih zong lam tuan lo maw. A pu hong pian cih zong om tuan lo. A nop dan bel gen na vet om lo ven. Kawlpi zi pai, zi pai tak ciang a, leipi zi bang paisak in, paisak in. I ante lei ding khawng thei khit sa. Kheng va vat phot liang hi ve. A hang pen bang hiam cih leh tak ciang ni hong sang pian ding, ante hong guai ding, hong guai takte hong man tawm ding a ci ve. Hi lo hia. Hong ngiam ding, hong ngiam zo ding ci theih sa i tak ciang a, a hing silsel lai pen deih taka kidawp nai lo. Cihzah dong hi liang ei guai. Dek cih taka dek zaw i a niam ei ngah leh a hampha. I dek siam kei a, ei a sum hi lel. Sawlbawi Sian a nungak khat in a van zuak e. Van zuak tak ciang a, sian mawng lom nga zuak. Tasi tacia, tasi tacia, a konglong tacia, a ci. A lawmten tu si nga pen bel pek khat pen taisan vingving hi. Tasi tacia, tasi tacia, tasi tacia, a konglong tacia, ci mawk a siam a. A lawm in, a bek a luak in pek khat pen taisan. Tu bang khawm kha le cia a kizong ahi ve tak a. A hiang Topa ni nuntakna hi hong laih ngiat in a hoih pen dinmun koih, halleluiah. Mivom mikang tawh kipau lamdang lo dingin Topan hong koih, halleluiah. I hamphat dan maw guai. Tu laitakin naupangten tua ka gen cia tangthu sa le, tangthu hi vel lo tu nupai le tu hi lai ding hi. Tusen nuntakna pan Topan hi hong koih tak cia Topan hong koihna san lian tak pan tuni-in Pasian pahtawi ding zong thadah huai kei lua e, halleluiah. Tuni-in hih in ka lungsim tampi tak hong sukha a, Senvon a Pasian pahtawi pa in ukeng tawh Pasian pahtawi khawm a tentan a on bangin tuni-in koikoi ah Pasian a dingin i nuntakna pen I piak ni ni-in Topa a lungdam ahih manin, Topa pa na mai na muh ni ni-in na dau hong pai ding hi. Halleluiah. Daupaina ka cih Pasian sungah om a, tua phatna ka cih Pasian sungah om mawk hi guai. Mi pawlkhat in ah bang gen hiam cih leh, kei ka lam loh hang, ka dian loh hang, ka nuamsa lel ing e, ka om nuam lel e, ci-in gen a. Bangbang hileh, tu zong hi mah inteh, bangbang hileh, Pasian pahtawina a hai ngam a bang liangte mah pen Pasian i haipih ngam leh Pasian hong pilpih ngam hi. Halleluiah. Pasian daihpih ngam leh Pasian eite hong pahtawi zo lua hi. Halleluiah. Mite mai en loin Pasian pahtawina sungah a lut zozo, i tate khang, i tute khang dongah Topa mi nuamsa hong koih ding hi guai. Halleluiah. Hih pen ka lungsimah ka vei lian penpen khat hi. Tun zi zong dih bang hi leng hong gen pong mawk dih ning. Amau company tu bang teng nei ei, tu zah nei ei, tu tengah inn tu zah nei, mawtaw tu zah nei, cih peuhmah ken zong lo dih. Bang hang? Tute deih lo hi lo. Ahi zongin mihau khat in Pasian a it kei a leh sauvei zang lo hi ei guai. Tua ahih manin i lawm Ngai Nun a piangthakna, Pasian a pahtawina zong nia khat ve, khatna. A nihna, a nu le a pa nung guai Pasian a itna maw, koi dih na dong dih un, cih liang dih sap kei in. Tuang khat a sawm kai ve. A nu a pan Pasian it a, Pasian a zahtak a, i Ngai Nu a pianthak nak a le pen tu laitakin leitak om phial zong sangpi tung diang. Halleluiah. Halleluiah. Tu hi ei ka zi zon sawm. Tua ahih manin ah bang zahtak kisam hiam cih leh, zi neih loh lai thei kei, pasal neih loh zong lai thei kei. Tua ahih manin zite hangin a puk zong mi om a, pasal hangin a puk zong om mawk hi guai. Ahab nuntakna pen a zi hangin Israel khang khempeuh kitah sawm a, a hiang Pasian hehpih in a zom kik bek hi. A zi hang hi, Jezebel hang ahi hi. Akhan in a guktak manin a suan a khak a zi a ta a neihsa khempeuhte denlupna thuak hi guai. Tua ahih man tuni-in Pasian pahtawi khawm. Ei bek diang hamham loin i zite hong dian thei dingin vaihawm ni guai. I pasal zong dian thei dingin vaihawm ni, halleluiah. I lawm ngaihte hong diang khawm diang ei, halleluiah. Pasian pahtawina sungah a thu lut zozo pen Pasian in pahtawi cih mawk hi guai. Samuel masa a lian 2 a neu 50 sung hi a, 15 sungah. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong samsiate ka semsia ding Pasian ci. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a cih tak ciangin, kei hong samsiate cih tak ciang Pasian kuaman samsia kei, a pahtawi nuam lote a samsia hi. I pahtawi nop kei a kiphatsak pian a i tut ngeungau a le bel ahi lo lam hi ta hi guai. Tua man tunin Pasian pahtawina sungah, Pasian pahtawina man tunin a thakin Topa a thakin a lamdangte thupha pia ngiat ta hen. Sia Thang Khan Thawn in bang gen hiam cih leh, ei gam lama Pasian mizat mahmah hi, tua takin Pasian zang mahmah. Sia Khai aw ci, amah pen ko kia nih vei thum vei phakan hong pai ta, i pawlpi a maw, hong sik ta i tak cianga, ei pianthak khit hanga ci ei ve. I sunga i kalisa teng na piangthak vat lo va ci ei ve. Tu teng pen a kithuak la tun lamto khua ka pai zo nawn lo hi ci lian ei ve. I dampih loh tu teng ahi ci ei ve. Hih pumpi a pianthak lian hangin i sunga i sungkua teng kalisa teng na piangthak pah lo ei tak cianga, na dam pah lo ei takte tu teng a khonung thuak hi hang ci mawk hi. Tua ei tak cianga Pasian pahtawi, a pahtawi, a ci thei a pahtawi mi khat le, a mantal kikem zo a Pasian pahtawi mi khat le, a kem zo lo a pahtawi mi khat nangawn kibang lo hi guai. A pumpi kem zo lo a, a pianthak hangin tui khatin pe a pumpi sau ei mang nawn lo a. Aina, a pumpi a kem zo mi khatin Pasian a pahtawi le a khantawn zang hi guai. Halleluiah. Tua man tuni i pumpi zong kidek zo din Topan thupha pia ta hen. I Lai Siangtho simna ah bang ci a, Pasian thu bekin siangthosak zo ding hi. Nungak khat tangval khat ci mawk hi. Tua i tak cianga hih a nuai-ah bang ci gen ah, nangma thuzuihna bek tawh gamtatna siangthosak thei ding hi ci ahih man tuni-in bangbang hileh Pasian thuzuihna bek, Pasian thupna bekin i nuntakna i khanggui hahsiang thei ding ahih man tuni-in, i lungsim, i pumpi, kha lamah zong i pumpi taksa lamah i ci le sa mahmah in control theih cihtak control ni. Kha lamah zong mi hong simmawh loh theihna, hong simmawh loh nadingin i nuntakna kha lamah lut ni. A thakin Topan thupha pia ta hen. Hih hi ka lungsim a lian penpen guai aw. Bangbang hileh pawlkhat in gupna thu zong hi mah, Ahi hang Kha Siangtho tawh deihtaka a kidiah mi khat pen a nuntakna Topa'n a hoih lam a la-in ama sungah khumin ama sungah pianthakna tawh gawmkhawm pai ahih man tuni-in bangbang hileh pianthakna kisam a kha zong tan kul hi guai. Halleluiah. Tua pen hih khempeuh Topa kiang nakpi takin ah i lungsim sungin thungetna nei khawm leng khatvei ka ut a. Hong itna bei thei leh kei zong ban nawn kenteh, lian lua zai lua Topa nong itna cih sa ngaungau in ah, takte i vekin thungetna nei khawm leng, i vekin dingin ah, lamakaiten tua hong la sa ni. Topa ka nunna, ka nuntak ka ngaihsutsut ciangin nong phawk tham dingin mi in bang hi lel hiam maw taw. Nong itna bei thei hi zenzen leh kei zong ban nawn het lo dia. Topa lian lua ei nong itna maw taw, thuk lua ei cih Pasian pahtawi in ah, Pasian pahtawina nei khop takte i vekin thungetna nei khawm ni. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin lian lua zai lua nong itna cih khatvei sa ni guai. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, thuk lua, ngaihsutna cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua, thuk lua nong itna. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, thuk lua, ngaihsutna cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua, zai lua nong itna. Ken tua ka nei lo, Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo. Amen. Halleluiah. Kei a ding nangawn kicing, nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua, zai lua nong itna. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk tham ding nunna in cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua, zai lua nong itna. Amen. Halleluiah. Ken tua man nei lo, Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kicing, nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua, zai lua nong itna. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, thuk lua, ngaihsutna cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua, thuk lua nong itna. Amen. Halleluiah. Amen. pan nawn ken teh aw. Amen. Lian lua, zai lua nong itna. Zai lua nong itna. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei lo. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, zai lua Topa nong itna. Topa nong itna ka ngaihsut sut ciangin ah. Nong itna ka ngaihsut sut ciangin. Lian lua, thuk lua, ngaihsutna cin zo kei. Nong itna bei thei leh, kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, thuk lua, nong itna. Halleluiah. I vekin Topa tung lungdam kohna nei khawm ni aw. Halleluiah, Topa nong itna bei thei leh aw. Kei hong ban nawn lo hi a Topa. Ka theih khak zongin hong lo hi. Ai a Topa nong itna in mong nei lo a. Nong itna in Topa khon nei lo a. Nong itna in Topa Pasian i bansam lo a. Hoih lua teh aw, Topa hoih lua teh. Halleluiah, amen, amen, amen. Oh, halleluiah. Jesu, halleluiah, amen, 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 halleluiah, amen. Lian lua teh aw Topa. Halleluiah, aw Topa lian lua teh aw. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah. Hoih lua teh aw, hoih lua teh aw, hoih lua teh aw, Topa. Ka nasep ka ding hoih teh Topa. Ka nuntak ding hoih teh. Inn le lo a ding hoih teh. Pil na sin a ding hoih teh Topa. Nong itna bei thei lo a Topa. Ma, mual mong ka ta. Maimai nangawn in ka Pasian. Halleluiah. Topa nuam lawmlawm ung ei tuni in. Nahthel bang nuntakna mai Topa na itna in hong ban kha a. Leivui bang mai na itna in hong ban kha a. Amen. Topa nangmah pahtawina sungah Topa. Amen. Hong lutpih Topa minthanna khempeuh nang man dang ta hi. Halleluiah, amen. Topa nong itna bei thei khat hi leh aw, ko peuhmah ban ken teh Topa. Na itna Topa mong nei hi leh aw, ko hong sukha nawn ken teh. Topa na itna a paktawng thei leh aw, kote telkha ding nawn kei. Ai nong itna in Topa mong nei lo a Topa. Topa zong bansam loin hih ciang kalsuanpih Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, Topa tuni in nangmah na hoih lawmlawm. Hong pai naute teng a ding thupha hong hisak ta in aw Topa. Tuni in Topa nong itna hangin hih ciang a kalsuan ka hihna uh tun Kha Siangtho thakin na tate ka mang ung sungah ka om mun uh hi la, lamdang tan thangguan ngiat tan Topa aw. Halleluiah. Nangmah pahtawina sa Topa na tate hong phum inla, khat vei Topa nangmah nong simsak lai ta in. Lungdam ung Topa, ciang hun zawhpih ka Pasian in ka neih lai hun khempeuh tawh nong man nong kaih dih in. Jesu na khut kawm a sua lungdam ko in. Khatvei ka nuntakna uh ka hun ka vai kong kikemsak kik uh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha pia ta in aw guai, lungdam hang ei. Last inning.